Olha aí o efeito diesel. Por ella soy un borracho perdido, condenado estoy. Ainda bem que eu não falo alérgico. Mas vou tacar fogo na cara desgraça lá. Vou jogar um pano com óleo diesel. Esa infame mujer, y a pesar de su engaño, no la dejo de querer. Acabo con mi vida, esa infame mujer, y a pesar de su engaño.